Kembali lagi bersama saya Ronald Tawani. Jangan lupa kamu subscribe, kamu aktifin loncengnya. Kalau dari terima kasih. Adalah helm yang kece banget dari LS2. Dia berstandar ECE 2206 terbaru. Beratnya 1350, nggak berat. Ini juga dia ada topinya. Topinya bisa maju, bisa mundur. Ini buat ventilasinya. Nah, sekarang kita langsung lepas dulu aja. Ininya juga cuman pakai microlock, jadi gampang. Ini ada lubang speakernya kelihatan. Nah, kita pakai aja guys. Berhubung helmnya kayak gini, cara pakai gini guys. Wah, ini lubangnya. Nah, sampai bunyi cetek. Nah, saat dipakai, pas banget.